Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Nèka sè maksod Nabi Muhammad. Rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang. Nabi Muhammad nèka obu lanjhâng. Agelombang, ya ta' loros, ya ta' plèkker nga' rèng Afrika, rowa. Pas èsurbanè biru. Apa jhâ' ghellâ'? Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Ramah tamah berbudi bahasa nèka sè maksod Ghustè Nabi. 2024. Pèpè-pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Ani soro molaè kadhâ' nèka. Deg-deg tera mera, tera mera sota hai. Ting, tenening, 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 tenening. Nè, lagu asalla nèka, bâh, mangkèn èobâ dhâddhi lagu sholawat. Budhu. Pan dhâddhi lagu sholawat, ma'nana, bâh, aobâ. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik. Pan ya artè, Allah salamun alik, semoga ajunan èparèngè salamet. Allah èdu'aaghi salamet. Nèka jhâ' pon ulama fikih bisa mortad nèka, hadirin. Gara-gara kalèro nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Mujibur Rahman, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Bustomi Bazzar, jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget ato'ati, sanget ahormati. Ajunan sè molja Kyai Haji Fawaid Salim, ajunan sè molja Kyai Haji Baihaqi Bustomi, ajunan sè molja Kyai Haji Al-Humaidi, tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Mahbubur Rahman, bân sadhâjâ para kèyaè sè ampon alèngghi, nyo'on sapora dhân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Dâ' sadhâjâ sè ampon hadir, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo, secara khusus pemangku dhisa Tamberru Dâjâ beserta aparatur dhisaèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Yasin sakeluarga, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi saèbu arè dâri almarhum Bapak Nursidin bin Muris, bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dâri keluargana Bapak Muhammad Yasin, tor jhughân keluarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Samoghâ'â kalabân parpangghiyân mangkèn padâ èsapora sareng Allah, èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ è alam barzah. Amin, Allahumma amin. Jam'iyah Sholawat Al-Mundisi sè ampon mimpin pamaosan sholawat molaè dâri awal, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân samangkèn ètakdir apangghi alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan alako to'at. Mandhâr kaulâ bân ajunan ta' karo apolong è ghumor bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong kalabân para kèyaè, kalabân para ghuru, sehingga kaulâ bân ajunan termaso' orèng-orèng sè bhâjjhrâ, bânnè coma è dhunnya tekka hajhât, tapè è akhèrat ta' nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Kalabân shalawat bân salam, samoghâ kaulâ bân ajunan nuhsyaru tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, èghiring, èpapolong è bâbâna surbanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, biru kahijau-hijauan, sè dhâddhi tandhâ kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab ketika ampon èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at. Mandhâr dhân kaulâ bân ajunan maso' ka kalompo' ka'dinto sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, acara saèbu arè otabâ acara haul sè laèn, tojjhuwânna ka'dinto bâdâ duwâ'. Acara haul otabâ saèbu arè otabâ ponapa saos asmana sè berkaitan kalabân adu'aaghi orèng sèdhâ, ka'dinto ca'èpon ulama bâdâ duwâ' tojjhuwân. Sè partama tojjhuwânna ka'dinto tabsyiratan lil amwat, majembhâr, mabhunga, masenneng, masalamet sè ampon sèdhâ. Sè nomer duwâ', wa tadzkiratan lil maut, maènga', maèmot kaulâ bân ajunan sè odi' bahwa kaulâ bân ajunan bhâkal entar dâ' ka sè anyama sèdhâ. Duwâ' nèka tojjhuwânna masalamet sè sèdhâ, maènga' ka sè odi'. Sehingga karna tojjhuwânna haul nèka duwâ', acara haul mangkèn nèka bisa èkoca'aghi sukses mon duwâ' nèka bâdâ, hadirin. Mon duwâ' nèka bâdâ kabbhi è kasempadhân mangkèn, maka acara nèka mangkèn sukses. Kèng mon duwâ' nèka sala sèttongnga bâdâ sè tadâ', acara mangkèn nèka lo' patè samporna. Duwâ' nèka bi' dhân kaulâ èbahasa. Ponapa sè duwâ' nèka bâdâ kabbhi mangkèn ponapa bhunten. Karna acara nèka tojjhuwânna duwâ', masalamet sè sèdhâ bân mangènga'aghi ka sè odi', sè odi' nèka bhâkal sèdhâ'â. Dhâddhi suksessa acara mangkèn sè èbâdâ'aghi Bapa' Muhammad Yasin ka'dinto mon duwâ' nèka bâdâ kabbhi mangkèn, acara nèka mangkèn sukses. Dhâddhi suksessa acara mangkèn ta' èokor kalabân rammèna sè hadir, rammè sè entar, bhunten. Alhamdulillah, acarana terrang, iyâ malo' terrangnga jhâ' nèmor mangkèn. Bân makè oca'na kambhuli sarang jhâ' dengan bhâko mangkèn. Napa bâktona molong. Hadirin, dhâddhi acara nèka mangkèn sukses ta' sukses? Duwâ' nèka okorna. Mon duwâ' nèka bâdâ, berarti acara mangkèn nèka sukses. Ngèrèng bahas ghântung sèttong sè duwâ' nèka. Sè partama, acara mangkèn nèka èangghep sukses, hadirin, ketika sè sèdhâ ka'dinto salamet. Ketika sè sèdhâ nèka jembhâr, ketika sè sèdhâ nèka bhâjjhrâ. È dhâlem hal ka'dinto, almarhum Bapa' Nursidin bin Muris sè mangkèn èyaholè. Acara mangkèn èangghep sukses mon Bapa' Nursidin ka'dinto salamet è alam barzah. Mon Bapa' Nursidin nèka bhâjjhrâ, mon Bapa' Nursidin nèka jembhâr, acara nèka mangkèn sukses, hadirin. Partanya'anna, dâ' remma carana kaulâ bân ajunan onèng jhâ' Pa' Nursidin nèka salamet mangkèn? Kan nèka sè ètanya'aghi. Oh, dhâddhi tandhâna jhâ' acara sukses, mon sè sèdhâ salamet, èngghi. Mon terro taowa sè sèdhâ salamet, dâ' remma? Ta' nangghing ngalè kobhurân, hadirin. Bi' dhân ghulâ èpadâpa'a, èngghi. Ma'lè onèng sampèyan sè sèdhâ nèka mangkèn salamet napa enten? Pa' Nursidin nèka mangkèn salamet napa enten? Sanèka secara syariat. Mon acara haul mangkèn nèka ampon cocok kalabân sè èpakonnaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, maka ajunan ta' osa mang-mang polè, Pa' Nursidin nèka pastè bhâjjhrâ. Mon acara mangkèn sè èbâdâ'aghi è haul nèka cocok kalabân sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, Pa' Nursidin nèka mangkèn bhâjjhrâ, hadirin. Kèng mon ta' cocok, hati-hati, hadirin. Tako' sè sèdhâ nèka bi' Allah bânnè èparèngè cellep, tapè ètambâi adzâb sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Dân ghulâ mapolong dhâri pan-saponapan hadis, ternyata bâdâ empa' sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi untuk haul ka'dinto. Bâdâ empa', sè duwâ' dân ghulâ ngala' è sèttong hadis sè ècarèta'aghi sareng sala sèttong sahabat ketika bâdâ kalompo' Bani Salamah mator dâ' Nabi Muhammad. Bâdâ sahabat dhâri Bani Salamah mator, "Ya Rasul, mon rèng towa ampon sèdhâ, ponapa sè bisa èkalako bi' na' poto? Hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Ponapa sè bisa èkalako? Bâdâ lèma' sè èpakon kalako bi' Kanjeng Nabi, kèng sè berkaitan kalabân haul nèka duwâ'. Sè duwâ' nèka Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "As-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma." Rèng towa sè sèdhâ nèka nomer sèttong èpakon du'aaghi, sè nomer duwâ' èpakon mènta'aghi sapora. Neng hadis sè laèn, Kanjeng Nabi makon saka'dinto, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Maca'aghina sorat Yasin sampèyan, ala mautakum, dâ' ka orèng sèdhâna sampèyan. Tello' nèka, èpakon du'aaghi, èpakon mènta'aghi sapora, sè nomer tello' èpakon maca'aghi surah ya. Sè nomer empa', "Irhamu mautakum bid-du'a awis shadaqah." Orèng Tamberru Dâjâ, bellâsa sampèyan dâ' ka orèng sèdhâna sampèyan bid-du'a. Sèttong carana bellas kalabân èdu'aaghi otabâ kalabân èsadhâkaè. Ghenna' empa', hadirin, èdu'aaghi, ènyo'onnaghi sapora, èmaossaghi Yasin, sè nomer empa' èsadhâkaè. Ghulâ atanya'a, arè mangkèn sè empa' nèka bâdâ napa bhunten? Du'a bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Kèng du'a kodhu bâi budi, karna mon adu'a mangkèn sampèyan palèman. Sè nomer duwâ', istighfar, ènyo'onnaghi sapora sè sèdhâ. Istighfar untuk sè sèdhâ bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Ghellâ' ètahlil, "Astaghfirullah li ahlil kubur, astaghfirullah li ahlil kubur." Bâdâ. Sè nomer tello', sorat Yasin. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Ghellâ'-ghellâ' ta' maca Yasin? Nah? Ghi, dhâggi' èjellassaghi, nah. Karna bânnè kodhu Yasin. Meskipun hadis sanèka Yasin, ternyata lo' kodhu Yasin. Qur'an padâ. Bâca'annèpon kamma'a saos. Termasuk ètahlil ghellâ' bâdâ bâca'an, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad." Nèka termasuk bâca'an Qur'an. Dhâddhi lo' kodhu Yasin. Sèra sè adhâbu nèka? As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ètolès è dhâlem sèttong kètab, nyamana kètabbhâ Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. Neng kètab nèka èsebbhuttaghi, meskipun hadis sanèka Yasin, sè Kanjeng Nabi sè makon, tapè lo' kodhu Yasin, sè penting Qur'an sorat napa'a saos nèka dâpa' ka sè sèdhâ, hadirin. Jelas? Mangkana tahlil nèka kan bâdâ, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad." Kèng ta' langkong, biyasana bi' marghâna laguna qul huna ampo kalèro sakalè. È Bhângkalan nèka, "Qul huwallahu ahad." Polana sè adâ'ân huwallahu, sè budiyân huwahad. Anèka nyamana tanoro'. Aslina bânnè qul huwallahu ahad, tapè qul huwallahu ahad. Tapè bi' berhubung lagu, "Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus somad." Nèka è Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è kanto ghulâ lo' ngoca'a, padâ. Tapè mangkana mangkèna nèka bi' ulama, pas tor kadhâng ta' èlaguwaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Biyasana mangkèn bânnya' ta' èlaguwaghi ampon. Anapa? Karna ketika èlaguwaghi pas tanoro' kakè buru. Qul huwallahu ahad. Allah. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika mangkèn haul nèka ampon bâdâ, hadirin, sè empa' nèka, maka dhân ghulâ bângal nyaksè'è almarhum Nur Sidin ka'dinto mangkèn èpasalamet è alam barzah. Salamet nèka, pon, salamet. Apa napa? Ampon sesuai kalabân sè èdhâbuwaghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, du'a. Du'a ka'dinto, hadirin, ca'èpon ulama èdhâbuwaghi, Ketika bâdâ orèng adhâbu ihda'us tsawab, ngèrèm ghânjhârân nèka ta' dâpa' ka orèng matè. Ketika bâdâ sè adhâbu bahwa ngèrèm ghânjhârân ta' dâpa' ka orèng sèdhâ, maka sadhâjâ ulama, bi ittifaqil a'immah nèka adhâbu, sè ta' dâpa' ghânjhârân èkèrèmmaghi nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, bi ittifaqil a'immah, kalabân kasepakatan sadhâjâ ommat, imam-imam, bahwa ghânjhârân ka'dinto bi' Allah èpadâpa' kalabân samporna dâ' ka orèng sè sèdhâ, sè penting ètotop kalabân du'a. Du'a nèka ta' kodhu ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Ta' kodhu ca' Arab. Kaulâ ajunan onèng ca' Arab, "Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na min surat Yasin, wa ma hallalna wa ma sabbahna, wa ma astaghfarna wa ma shallaina." Saè. Ta' onèng ca' Arab, ampon ta' osa maksa, tako' teppa' ka duwâna pètra sè èbâca. Langsung ca' Madhurâ, ya Allah. Sè èbâca ghellâ' sakabbhi, ghânjhârânna èbâghiyâ ka eppa' sè matè. Embu' jhughân èberri'na bi' ghulâ. Majhâdhi' èberri'i kèya. Onggi, mattowa berri'i jhâdhi' ghi. Ca'na malaèkat jhâ' empapèyara ngaraè ko. Dhâddhi du'a nèka lo' kodhu ca' Arab. Bhâsana apa saos padâ. Ngghi? Cuman bi' ulama dianjurkan adu'a ngangghuy bhâsa sè bhâsa nèka èangghuy bi' Ghustè Nabi Muhammad ketika adu'a, ngghi bhâsa Arab. Lebbi-lebbi du'a nèka toman èkadu'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka aqrabu lil ijabah, lebbi semma' bi' Allah nèka èsembhâdhâni. Kèng ompama ta' onèng, ta' ponapa. Ta' osa, ta' osa ca' Arab, pola ta' onèng ta' napa. Cuman jhâ' rèpot ghulâ bân sampèyan, polana ka ca' Arab nèka ta' ngartè. Jhâ' tor kadhâng makè laguna lagu cinta bi' ghulâ bân bi' sampèyan nyangghu lagu sholawat. Kilmah walau jabril khatir, wala salam min ba'id, wala risalah ya hadir. Allah, Allah. Apa bânnè sholawat lagu cinta nèka? Khallili, suwayya, suwayya, khallili, wa ana ainayya. Allah, Allah. Nèka bânnè sholawat, nèka lagu cinta kèng ngangghuy bhâsa Arab. Yâ ta' ngangghuy bhâsa Arab, jhâ' rèng Arab sè alagu. Ghulâ ri'-bâri' mangghi è Facebook bâdâ orèng Arab. Nèka abâdâ'aghi wawancara ngangghuy bhâsa Arab. "Wa bihadza na'lamu anna dzalika kullah." Nyèddhing rèng Madhurâ. "Amin, amin, amin. Amin, amin." Bânnè, nèka bânnè adu'a. Berhubung orèng Arab, yâ ca' Arab. Yâ kèng mon sampèyan kebetulan onèng ca' Arab, sè lakè' abit è Mekka, sè binè' abit è Mekka. Saè pandâpa' ka Tamberru mon atokar jhâ' ngangghuy ca' Madhurâ, ngangghuy ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna ma'lè nyangghu istighosah. Dhâddhi mon la dhung-kadhung onèng ca' Arab, yâ ghuna'aghi, pana tokar la pas ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna enjâ' è malao, kana' yâ mè' ta' soghi jhâ' bhânar istighosah èko. Padahal bânnè. Arè soro molaè kadâ' rè, Ka', rè. Aghellâ', rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi lo' sadhâjâ, lo' sadhâjâ hadirin kapan lagu nèka pas ca' Arab pas sholawat ghi. Mala lebbi kadhi mangkèn nèka jhâ' rèngan zaman lik-tabhâlik. Sè lambâ' lagu untuk Nabi Muhammad mangkèn pas èobâ dhâddhi lagu, bhender, lagu nèka lambâ' lagu, aslina lagu memuji Nabi Muhammad lambâ' laguna. Mangkèn aobâ pon. Lagu nèka lambâ' dipopulerkan oleh Arafik, onèng Arafik, almarhum. Lagu ini kata Guru Syarifuddin Martapura Banjarmasin, ca'èpon Guru Syarifuddin, lagu ini untuk memuji Nabi Muhammad. Laguna sanèka, "Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan." Nèka sè maksod Nabi Muhammad. Rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang. Nabi Muhammad nèka obung lanjhâng. Agelombang, yâ ta' loros, yâ ta' plèkker rèng Afrika, rowa. Pas èsurbanè biru. Apa jhâ' ghellâ'? Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Ramah tamah berbudi bahasa nèka sè maksod Ghustè Nabi. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya, "Oh, sungguh bahagia, aku bahagia." Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. 2024. Pepe-pepe kalompang. Bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Ani soro molaè kadhâ' nèka. Hah? Itu nama ke Sumenep. Mon nyuting ca' ghellâ', ollè neng abi' lèndhu dhâggi' dâ, yâ. Makanya ghu kèng bi' ghempa. Nèka lambâ' lagu untuk Nabi Muhammad mangkèn èobâ dhâddhi lagu, sementara bâdâ lambâ' lagu cinta mangkèn pas èobâ dhâddhi lagu sholawat. Kan tabâlik nyamana. Lambâ' dâ'-adâ'na lagu cinta, mangkèn èobâ dhâddhi lagu. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik. Nèka asli laguna, "Hum tum jawa hongge." Adhu, mè' kasok. Ngartè lagu India jhughân, Ka'? "Dhak dhak tera mera, tera mera sota hai." Ting, tenening, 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 tenening. Nè, lagu asalla nèka, wah, mangkèn èobâ dhâddhi lagu sholawat. Budhu. Pan dhâddhi lagu sholawat, ma'nana, wah, aobâ. "Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik." Pan èartè'è, "Allah salamun alik, samoghâ ajunan èparèngè salamet." Allah èdu'aaghi salamet. Nèka ca'èpon ulama fikih bisa mortad nèka, hadirin. Gara-gara kalèro nèka. "Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik." Ketika Allah ènyo'onnaghi salamet, berarti mafhumnya Allah nèka bisa ta' salamet. Secara hukum fikih, lagu nèka bisa mortad. Karena fikih nèka, "Kunna nahkumu bidz-dzawahir, wallahu yatawallas sarair." Fikih nèka ngokomè secara zahir, mon masalah hakikat nèka sè onèng Allah. Makana hati-hati, bânnè kor lagu. Dhâddhi lagu sholawat nèka mon lahjana ta' cocok, nèka ta' nèng paksa'aghi, ma'nana aobâ. Makana kan mon neng kalangan santri nèka kan bâdâ bahar kan? Bâdâ bahar rajas, bâdâ bahar tawil. Ngghi. Bâdâ bahar basit. Apa napa ma' bâdâ bahar, ah? Karena mon sampè' ta' cocok nèka bhâkal aobâ ma'na, bisa èthok-ketthok laguna. Jelas, jelas. Ya, makè la ngajhi Qur'an, padâ ngajhi Qur'an mon ngangghuy lagu Cèna ta' cocok kèya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng lèbât nyambit, hayyai. Nèka berarti Bunè kènè' aghellâ' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto kalabân bâdâ du'a, berarti mangkèn nèka ampon dipastikan almarhum Nursidin nèka salamet. Bânnè ca'na ghulâ, syariat sè anyata'aghi karna ampon cocok kalabân pakonna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sè nomer dua, ponapa pakonna Ghustè Kanjeng Nabi? Èpakon mènta'aghi sapora. Orèng sèdhâ nèka mon èmènta'aghi sapora, hadirin, pabânnya' dhusana sè sèdhâ. Kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, dhusana nèka bi' Allah èsapora, meskipun sè sèdhâ lo' mènta sapora dhibi'. Hebat ta' hebat? Nèka khusus umat Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya, laulal ahya lahalakatil amwat." Kanjeng Nabi adhâbu, "Tang ummat, ummat sè èkanèserrèn, ta' padâ bân umat-umat laèn. Bâdâ tang ummat," ca'èpon Nabi Muhammad, "tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal." Maso' ka kobhurân dhusana anong-ghunong, ta' sempat mènta sapora ghâlluwân matè. Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng kapan arè kèyamat èpajâgâ dâri lem kobhur, dhusana ghemmet adâ' sakalè. Ma' bisa? Bidu'ail ahya, gara-gara bi' na' potona èdu'aaghi, èmènta'aghi seppo. Sè matè ghetton, sampè' mator ka Pangèran, "Aina li hadza ya Rabb?" Dâri ka'dimma nèka mè' ro-moro dhusa ghulâ tadâ', mè' ghânjhârân bânnya'? Bi' Allah èjâwâb, "Hadza bistighfari waladika lak." Arèya gara-gara ana'na kakè mènta'aghi sapora, ngonjhâng tatangghâ, marabu ghuru, marabu para kèyaè. Napa-napa polè sè sèdhâ lakar ta' andi' dhusa, pabânnya' dhusana, kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, ghu ta' èsapora bi' Allah. Jelas? Pon, nomor dua. Nomor tello', èmaca'aghi Al-Qur'an. Nèka èkasalamet ka sè sèdhâ. Kèng ta' langkong, hadirin. Qur'an nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Mon sè maca nèka ollè ghânjhârân. Mon sè maca ta' ollè ghânjhârân, maka ghânjhârânna ta' bisa èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Ta' osa rèng maca Qur'an. Empèyan alako ka Malaysia, sè bisa akèrèman ka ghumor nèka. Mon è Malaysia sampèyan èghâji. Mon è Malaysia ta' èghâji, apa sè èkèrèmmaghina? Ngajhi Qur'an nèka ghânjhârânna dâpa' ka sè sèdhâ. Mon sè ngajhi ollè ghânjhârân. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, maka ka sè matè adâ' pa-apa dâpa'. Anapa ghulâ mè' madâpa' sanèka? Karna è Bhângkalan bâdâ. Ngajhi nèka bânnè ollè ghânjhârân, tapè ollè laknat, hadirin, sesuai dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng ngajhi nèka bâdâ duwâ', Ka'. Bâdâ orèng ngajhi nèka bi' Qur'anna èangka' dâri naraka. "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Baca Qur'an, karna Qur'an bhâkal nolongè budiyân neng arè kèyamat dâri naraka. Nèka Qur'an èbâca, Qur'anna nolongè. Dhâddhi syafaat. Bâdâ sè nomer duwâ', "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bâdâ orèng ngajhi Qur'an, kèng Qur'anna alaknat ka sè ngajhi. Ma' bisa ketika ngajhi, ma'nana Qur'anna èpabudhu. Ma' bisa ma'nana budhu, lafatta èpakalèro. Bâdâ è Bhângkalan nèka. Hataman, hataman, bâdâ hataman kanto ghi? Hataman Qur'an, èberri'ân sajjusan, è Bhângkalan nèka bâdâ sè ngajhi nèka sè ètemmo karo dâ'-adâ'na bân din-budina, è nga'-tengnga'anna èlang. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya hawiyatun, fa amatahu Allahu mi'ata 'amin, tsumma ba'atsahu, qala kam labista, qala labista yauman. Can malaèkat, apa sè èbâca? Nèka è Bhângkalan, mon è kanto ghulâ ta' ngoca'a polana sara'an. Nèka mon pas ngajhi sanèka, hadirin, haram sala ta' ollè ghânjhârân èlaknat bi' Qur'an. Apa napa? Ma'nana Qur'anna èpabudhu. Jelas, jelas. Bâdâ sè jung-budhuwân polè. Sè ngajhi ghi' bhuru mènta ghi' metto sowara. Bâdâ sè jung-budhuwân polè, sowarana bhârâng tadâ' karo akebbi' bâriyâ. Bâdâ, bâdâ. Hah? Bâdâ. Bâ ma' bâdâ pola kèng Bhângkalan nèng dâdâ enna' lambâ' pola. Nèka, hadirin, mon pas ngajhi ta' metto sowara, nèka ghemmet ta' ènyamaè ngajhi. Sampèyan ta' osa ngajhi, empèyan asolat, abhâjâng, sè maca Fatihah, Fatihana ta' èkèdhing bi' kopèngnga dhibi', bhâjângnga lo' essa. Karna ca'èpon kètab fikih, sè ènyamaè maca nèka ayyusmi'a nafsahu, kodhu èpakèdhing ka kopèngnga dhibi'. Mon bâdâ rèng abhâjâng maca Fatihah, pas Fatihana ta' èkèdhing bi' kopèngnga dhibi', bhâjângnga ta' essa. Mangkana bhâjâng nè, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Kodhu kèdhing. Yâ kèng jhâ' jâ-kajâ. Bâdâ tor kadhâng dâgâ-kajâ ghâllu sampè' aghânggu ka sè èyèdhi'in. At-tahiyatul mubarakah. Sara ghâllu. Nèka haram, bisa haram, tasywis, aghânggu ka rèng sè abhâjâng laèn. Enten, empèyan maca sabiyasa, sakalè kèdhing bi' kopèng, ta' ènggi? La omorra abhâjâng nyèddhing dèsel kan lo' èkèdhing. Dut, dut, dut. Essa napa enten bhâjângnga? Essa. Kan ta' èkèdhing. Èngghi nèka ca'èpon kètab fikih èkoca' as-sima' bil quwwah. Bâdâ sima' bil fi'li, bâdâ sima' bil quwwah. Dhâddhi ngèdhing secara kenyataan, bâdâ ngèdhing kèng karna bâdâ gangguan. Jhâ' sakènga dèsel ta' amonyè kan èkèdhing. Sè ta' èkèdhing kèng polana bâdâ monyèna dèsel nèka paghun essa. Otabâ sè abhâjâng tengngel, makè èpakajâ paghun ta' ngèdhing, abâng. Nèka paghun essa. Karna sè lo' ngèdhing kèng marghâna andi' panyakèt. Kèng mon orèng normal abhâjâng, pas Fatihana ta' èkèdhing bi' kopèngnga, bhâjângnga ta' essa. Ngoca' enga' tarbilum, peddhong bi' kakè marè. Nèka apa molaè kadhâ' nèka, Ka'? Nyarè kisah nèka, bâddhâi nèka. Him, molaè, Him. Him. Paè cengngeng engko' bulân dhiyâ, paè kabulâ nga' tarbilum, peddhong bi' ko' marèna kè. Molaè, Him, molaè, Him. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ hataman sè jhung sara'an polè. Polana dhing sè laèn para' marè, yâ dhing bân dhibi' ghi' karè bânnya', pas mokka' ghân tello lèmbâr. Nabâng. Bâdâ, bâdâ. Hah? Lha, mon nga' nèka, sapora, sapora. Ghulâ bânnè alarang hataman, hataman nèka saè, bhâghus, jhâ' la hatam 30 juz. Kèng makè 30 juz mon ta' pardu sakalè, Ka'. Dina maca Yasin bhâreng-bhâreng. Bhender? Hatam 30 juz, kèng lo' pardu sakalè. Mè' parduwâ. Mubin. Apa sè èbâca, yâ? Makè sajuz mon èbâca ngajhi, ghu bâdâ ghânjhârânna sakalè. Tinggal makè ta' hatam 30 juz, Yasin bhâi kor teppa' areng-bhâreng bâdâ sè mimpin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Dina makè dhiddhi' sè penting pardu. Amal nèka lo' penting bânnya'an, tapè penting bhâghussa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ngojhi kaulâ bân sampèyan bâdâ odi' bâdâ matè nèka ahsanu amala, sèra sè palèng bhâghus lakona, bânnè aktsaru amala, bânnè palèng bânnya', ta' parlo bânnya', kor bhâghus. Yâ, jhâ' bisa'a bhâghus bânnya', kèng mon bertentangan, dina makè dhiddhi' sè penting bhâghus daripada bânnya' tapè lo' pardu. Ta' osa ghânjhârân, empèyan andi' sepeda motor, andi' sepeda motor bâllu', kèng ta' ènèng tompa' kabbhi. Sèttong ngalto' bânna, sèttong pothak knalpotdhâ, sèttong èlang busina, sèttong adâ' katoju'anna. Sèttong potong setirra. Andi' bâllu' kèng ta' èkennèng tompa' kabbhi. Andi' sepeda nèng sèttong kèng anyar. Torè, bâllu' tadâ' kennèng tompa', napa sèttong kennèng tompa' malolo? Tèmèk sèttong, sè penting ètompa'a bilâ'â bhâi bisa. Sepeda. Oh, arè, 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 soro molè, arè, arè. Arè akantha sepeda. Èngghi. Bâ maksodda makè andi' sepeda bâllu' ta' nèng tompa' sakalè. Andi' ètto kèng ètompa' bilâ'â bhâi. Ayo. Andi' bâllu' napa andi' sèttong? Tènè sèttong, bâ sè penting kennèng tompa' ètto. Terro molèya, Mbak? Terro molèya, enten? Orèng akantha sepeda mendemman, dia. Napa, kok? Makè sèttong kor jhâ' lembu'. Èngghi. Dina makè sèttong sè penting lembu'. Bâ enten bhender nèka. Makè andi' bâllu' mon ta' lembu', ta' èngghi, Ka'? Salala ta' lembu', paghi' ampo ta' ghellem. Eh, ta' ghellem colo' jâ. Ngajâ jâ pamolè jâ, pamolè jâ, pamolè jâ. Enjâ' pamolè mon ajâ. Pamolè jâ, pamolè jâ. Salala ta' lembu', paghi' ghi' ngalto' knalpot, ngalto'. Dina sèttong, bâ sè penting lembu'. Bhender, Ka', sakalangkong, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgintan, kan. Nah? Èngghi. Talè'è ka bungkana ajâm, ro. Adâ' berkat tèka èpatadâ' dinna' jhâ' kakan kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ta' langkong, hadirin, hataman saè, hataman saè, kèng carana torè obâ, tinggal jhâ' nabâng ghâncang. Tinggal laonan saos, mungkin dâpa' Haidar Ghaladhâr nga' ghi' buru. Ta' osa hataman, pon, maca Yasin saos sareng-sareng. Yasin, ro' putè' salèn. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Saèyan sanèka. Pimpin kasorang. Kèng ta' langkong. Mon mimpin Yasin, negghu' sè mimpin, negghu' bhâi. Makè apal tinggal negghu'. Anapa? Maca nèka ghânjhârân, nèngalè nèka ghânjhârân. Karna ghulâ toman tapangghi ka rèng maca Yasin, mimpin nèka Yasin jhân lanjhâng. Pan dâpa' wa ayatun sè dhi-budhi abâli ka adâ' polè. Apa? Yasin nèka bânnya' ayat sè padâ, Ka'. Makè apal, mon pas èberri'in emmik ngètèk, pas ngetter, èlang makè apal. Ya duwâ' pèlèyan, mon ta' Yasinna jhân abit, Yasinna jhân pandâ'. Karè satogel Yasinna. Bâdâ rèng mimpin Yasin nèka aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ngètèk, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul adzim. He, budi nyambit. Cocok, tèh, lekkas ngakan nèko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paramèla ka'dinto kèrèmè bâca'an Qur'an, tapè èbâli'na polè, Qur'an ghânjhârânna sè bisa èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ, mon sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, maka Qur'anna ta' bisa èkèrèmmaghi. Dhâddhi, ta' amanfaat ka sè matè. Dâ' remma sè ngèrèma ghânjhârân, jhâ' sè maca bâ ta' ollè ghânjhârân. Sè èkèrèmmaghi napa? Jhâ' rèng ngajhi nèka sè ngajhi ollè ghânjhârân ghâllu. Ketika sè ngajhi ollè ghânjhârân, ghânjhârânna pas èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ sanèka. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a ngèrèm Qur'an dâ' ka bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Makana terkait masalah Qur'an nèka dibahas panjang lebar sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki dalam kitab Tahqiqul Amal Fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. Salah satunya beliau mengemukakan sampai pendapat di luar Imam sè empa'. Ulama-ulama sadhâjâ terkait masalah Al-Qur'an nèka ghânjhârânna dâpa', sampè' bâdâ pendapatta Al-Imam Ibnu Taimiyah, sampè' bâdâ pendapatta Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Ar-Ruh. Nèka dikutip sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki bahwa Qur'an ka'dinto ghânjhârânna masalamet dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Pon. Nomer sèttong, sè èpakon Kanjeng Nabi napa ghellâ'? Langsung ngèlang, alhamdulillah. Ta' osa toron ghulâ, ghi' bâdâ è attas la èkaloppaè. Bi' Kanjeng Nabi sè èpakon orèng matè sè nomer sèttong, du'a. Nomer duwâ', maos Al-Qur'an. Nomer tello', sodako. Nomer empa', nyo'onnaghi sapora. Empa' nèka. La sè nomer empa', sodako. Nèka mangkèn sè èparèngaghi ka sampèyan, nè. Adâ' atolè kadron kabbhi. Èdina'aghi ko'. Sabâ' drona. Hoi. Adâ' èdina'aghi ko' tepenne dron, yâ. Ongghi jhâ' lambâ' adâ' nganèka tèngghi, Ka'. Oh, lambâ' pas nemmo dron, jhâ' bâdâ pesawat lèbât lambâ' emba tèdung èjâgâi. Bapa' jâgâ, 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 bâdâ helikopter, rèk. Bu, ajhelleng kabbhi katanèyan, pas ajhelleng, "Eh, pesawat, mènta'a pèssèna." Tanggi sè pan lambâ' sè pan kona, Ka'. Èngghi. Sepeda motor adâ' rèng andi' lambâ'. Sè andi' sepeda motor karo Pa' Camat bân Pa' Kalèbun lambâ'. Mon la ètompa' sepeda motor ètabâng bi' na'-kana' kènè' andi' budi èciom bâuna ro'om èko. Bhender, bhender. Èngghi. Mangkèn makmur, alhamdulillah. Kèng pas maksiat mangkèn jân bânnya'. Lambâ' maksiat nèka tadâ', hadirin. Mangkèn, alhamdulillah, èyaterraghi ka compo' bâng-sèbâng maksiat mangkèn. Nèka. Bhungkana maksiat nèka HP. Èngghi. HP nèka pènter, Ka'. Èberri'i Qur'an ghellem. Hadis bisa. Kètab bâdâ. Kèng sè mokka' pokang apa bâdâ kèya dinna' nè? Nèka sè bahaya mangkèn. Lambâ' kaulâ bân sampèyan aman, jhâ' adâ' HP lambâ'. Èngghi. Sampèyan nèka angkatan salamet. In-maènan lambâ' karo kèng abu. Abu ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan pas èkemmè'è co'-konco'. Mon mangkèn nèka kan gara-gara HP nèka kan bâdâ sè sampè' kecanduan, sampè' bâdâ rumah sakit jiwa marghâna HP nèka ta' bu-ambu. Lambâ' enjâ', efek sampingnga maèn abuna coma sèttong, bi' tongo. Napa nyamana hèwanna lo' ètemmo ro, Ka', nyellet pas bârâ ka panèraghâ pas pelles. Rè-merrè. Ha, lambâ' nè efekka karo rè-merrè. Lo' ètemmo, apa lo' pas bârâ cèthakka. Ampo bi' rè-merrè jhughân, ya, Mas? Èngghi rè-merrè, Ka', ghi. Pas pelles. Makro kèng kessel lambâ'. Jhâ' in-maènan lambâ' karo rot-sorot. Aghulu'i abu. Mon mangkèn, ya Allah, jhâ' nèka mangkèn. Mandhâr na' poto kaulâ bân ajunan èpasalamet. Jhâ' mangkèn nyelasè bhâi ka kobhurân tadâ' mangkèn. Lambâ' nè malem Jum'at ka kobhurân. Mangkèn ka kobhurân nèka karo hol bhuju' sataon sakalèyan. Ajâ dâpa' ka kobhurân ghi' alèng-lèng ghân satengnga jhâm, ka lao', ka dâjâ, ka bârâ'. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, cong, èko. Iyâ, mè' ta' èlanga jhâ' sataon ta' èentarè. Lambâ' ètoraè, èdhing bhungkana jhâtè. Ollè sataon, bânnya' jhâtè tombu, cambur. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-kamman, empèyan mon andi' kobhurânna rèng seppo, lo' to' èentarè, terro ta' èlanga, ghâmpang. Jhâ' paolo dâjâ, Ka', paolo tèmor kobhurân. Ha, mon sanèka lo' kèra cambur, maghi 2 taon ta' èentarè. Kèng mon aolo dâjâ, cang sapa sè ta' cambur, hadirin? Jhâng padâ kabbhi. Ghi' jhâ' dâ' zamanna. Kèng insyaallah mon ghi' bâdâ acara haul kadhi nèka nèka, insyaallah kaulâ bân ajunan ghi' dhâddhi orèng sè bisa masalamet bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Sehingga kalabân acara mangkèn nèka bângaseppo kaulâ bân ajunan èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Pon, tojjhuwân haul sè partama, masalamet sè sèdhâ. Mè' ètemmo jhâ' sè sèdhâ salamet, tèngghu. Mon acara nèka sasoway sè èpakon Kanjeng Nabi, sè sèdhâ nèka salamet. Bâdâ bârâmpa sè èpakon Kanjeng Nabi? Bâdâ empa'. Sè nomer sèttong, du'a. Nomer duwâ', istighfar. Nomer tello', Qur'an. Nomer empa', sodako. Mangkèn sè empa' nèka bâdâ kabbhi, dan ghulâ bângal nyaksè'è almarhum Bapa' Nursidin nèka salamet bhâjrâ è alam barzah. Amin, Allahumma amin. Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', tojjhuna haul nèka tadzkiratan lil maut. Maènga' ka sè hadir, jhâ' ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' padâ bhâkal sè. Ka', perhatikan. Foto nèka. 3 taon sè kapongkor abhâreng bân ghulâ sampèyan. Ta' ènggi, Ka'? Bâdâ è kanto, ta' ènggi? Padâ ta' aromasa jhâ' sèdhâ'â nèka. Bân terrona padâ terro sèdhâ'â budiyân kapan cè' towana. Padâ bân sampèyan mangkèn sè ju'-toju' nèka. Ta' aromasa jhâ' matèya. Terrona terro matèya budiyân kapan la cè' towana. Tapè kan ta' onèng, sè hadir nèka kan bisa saja bâdâ omorra sè korang 2 arè. Oh, pa'-teppa' ka engko' dhâggi'. Maèla ghellâ' pan teppa' ka ghulâ, Ka'. Mandhâr padâ'â salamet. Ka'. Ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan kèng ten-ghânten. Ghu'-lagghu' fotona sampèyan bhâkal èsabâ' è kanto. Fotona sampèyan sè bâdâ è kanto nèka. Dhâddhi jhâ' karo mèkkèr sè entara ka orèng, ghulâ bân sampèyan bhâkal èentarè. Fotona sampèyan bhâkal bâdâ è kanto kèya. Mon nèka sè lao' bânnè kèng matè nèka enten. Ya, enten to ko' nyengghu almarhum kèya bi' sampèyan. Mon nèka makè èpasang nèka undangan nèka bânnè. Nah, dhâddhi ghu'-lagghu' fotona sampèyan èbâ' è nga-tengnga kèya nè. Èbâ' è kan. Fotona sampèyan sè èsabâ', hadirin. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan entar ka kanto nèka bisa èkoca'aghi acara nèka sukses, mon sampèyan kapan palèman pas mèkkèr, "Iyâ kana', ya Allah, kèr-pèkkèr abâ' ta' aromasa. Kèr-pèkkèr abâ' padâ'â bhâkal abâli kèya ka Allah." Tapè kan manossa nè mon ghi' odi', Sè èpèkkèr bânnè sè matèya, tapè pangaterro sè ghi' ta' èkaollè, èngghi kan? Ta' bu-ambu bi' mèkkèr pangaterro, èkollè sè èpangaterro andi' pangaterro anyar, sè anyar èkollè andi' pangaterro anyar polè. Ta' rè-marè. Lambâ' ghi' malaradhâ, coma terro andi'â tana. Ya Allah, jhâ' bisa'a mellè tana ngara kèng ghâbây dhi'-andhi' èko. Alako, ghu ta' pas tekka mellè tana. Kapan andi' tana nyangghu ambu. Aobâ pèkkèran, "Ya Allah, jhâ' bisa'a majâgâ roma makènè'-kènè' kèng ma' lè bisa'a laèn dhâri kalowarga lè mardhika èko." Mampu ghâbây roma, marè, lo' marè. "Ya Allah, jhâ' bisa'a ngolè'è ngara mon nyandher tengnga lè ta' keddhâ'." Mampu ngolè'è nyangghu marè. "Ya Allah, jhâ' bisa'a masang ghulâng ngara kèng cekcek lè ta' atamanco'." Mampu masang ghulâng marè. "Ya Allah, jhâ' bisa'a masang keramik ngara mon abhâjâng lè ta' kotor abhâjâng è tana." Keramik marè, nyangghu marè. Lo' marè pas ngallè katanèyan. "Jhâ' bisa'a masang paving, batako ngara ma' lè mon ojhân ta' leddhu'." Paving bisa masang nyangghu marè. "Ya Allah, jhâ' bisa'a masang paghâr ngara kèng olar ma' lè ta' maso' hèwan apa." Mampu masang paghâr, marè. Orèngnga ngallè ka kobhurân. Ca'èpon rèng Jakarta lagi asik-asik mengejar dunia, eh, meninggal dunia. Pa' buru-lèburânna bâng dhunnya, adhingghâl, ta' sempat mèkkèr matè, ghâlluwân matè kaadâ'. Romana èpaperna, romana èpaghântheng sè ngennengngè rèng laèn. Bânnya' ta' bânnya' romana dhâddhi orèngnga matè? Bânnya' ta' bânnya'? Mangkana bi' orèng seppo mon aghâbây roma jhâ' pamarè. Mon marè ampo lekkas matè. Èngghi. Sampè' bâdâ messen sanèka è Bhângkalan nèka, karna èra-torè kapan roma ghuwântheng, sepeda motorra anyar, mobilla bâdâ, mobilla tingkat ghuwântheng, matè orèngnga. Ollè 4 bulân 10 arè sè binè' alakè polè. Èpakowa bân ontong lakè sè nomer duwâ', jâ. Romana tingkat, sepeda motorra la bâdâ, mobilla bâdâ. Akabin lè 3 arè bi' sè binè' pas èajhâk nyalasè. Mayu, Ka', nyalasè ka tang lakè sè soghi, ro. Abu, lakè sè nomer duwâ' mè' la mo'-makomo' sè maca Yasin è attassa kobhurân. Yasin. Enjâ' di dâlem èpèsowa mè' kèrèm Yasin. Pappa'an tekaè, èko. Tang sepeda motor sè anyar ma' kakè sè nompa', tang mobil sè ghântheng ma' kakè sè nompa', tang binè sè raddhin ma' kakè sè apa-apa. Penthong bi' ko' marèn kakè. Nè'-kènè' ghellâ' tao apa kakè. Sè bânnè ta' ollè lebur dhunnya, tor yap-sèyap. Ghulâ bân sampèyan nèka adâ' polè, hadirin. Ghulâ bân sampèyan nèka sè èdhântè' coma sèttong. Kèng manossa nèka bi' sè mèkkèr dhunnya, dâgghâ' ta' enga' jhâ' matèya. Padahal dhunnya nèka ghulâ bân ajunan, hadirin, ketika matè ta' èghibâ. Dhunnya nèka lo' paraddhu ketika matè, tapè ghulâ bân sampèyan sè èkatokar, sè dâgghâ' ta' abhâjâng, sè dâgghâ' ta' ngakan mangkèn, kan ghârâ-ghârâ dhunnya nèka. Sampè' tabhâlik tor kadhâng, bhâdhân ghi' sehat, èpanyarè dhunnya. Kapan andi' dhunnya, èpanyarè sehat. Kan tabhâlik nyaman nèka. Bâr tor kadhâng, sè nyarè sè alako kèng terro ngakana, kèng bi' sè alako dâgghâ' ta' ngakan. Tabhâlik nyaman nèka. Sè alako èghâbây sarat ibâdâ, kèng bi' sè nyarè sarat, ibâdâna dâgghâ' ta' èkalako. Hadirin, ghulâ bân sampèyan nèka aslina ta' karo nasè' sapèrèng, Ka'. Pabânnya'è bherrâs, sapèrèng palèng eppol. Ta' karo kalambhi saangghuyan, andi' kalambhi bâllung sak, pagghun sèttong èangghuy, hadirin. Napa bhidhâna? Torè, ta' karo cang napso, terro èkollèya kabbhi, terro nya'-bânnya'na kadhibi'. Padahal napa bhidhâna? Napa bhidhâna soghi bân malarat, torè? Napso sè bhidhâ, hadirin. Aslina kenyataanna adâ' bhidhâna. Yâ laèn, Ka', mon soghi jhâ' mellè roko' ghân sapres, mon malarat mellè roko' ghân sabungkos. Eh, sapres sè èbelli otabâ sabungkos, pagghun ghân sèttong sè èkennyot. Masa' polana mellè sapres pas èkennyot ghân 10 dâ' iyâ? Yâ, tapè mon soghi jhâ' kan mellè Marlboro, Ka'. Mon malarat jhâ' kan mellè opet, opet ghân 10.000, Marlboro ghân 40. Padâ. Marlboro makè ghân 40.000, kapan èsomet dhâddhi kokos. Opet padâ. Masa' polana 40 pan èsomet pas dhâddhi gar-agar? Kan padâ, kan? Yâ la kar padâ, kèng rassana laèn. Mon Marlboro nyaman, mon opet ta' nyaman. Eh, saman-nyamanna Marlboro, kapan marè èkennyot pagghun èsemburraghi, èbuwâng. Opet yâ padâ. Masa' polana Marlboro rassana nyaman ghân 40.000, kapan marè èkennyot pas èkaèl? Mè' ta' èbuwâng, Ka', èman, Cong, ghân 40, dimma bâdâ? Mala sè nyama roko' Marlboro nèka mon pas èsomet sambi asapèdaan, èkennyot du kalè karè ghâbussa. Opet ta' lowang jhâng matè. Kènèng somet polè lem-malemma kèdhi'. Manossa nèka ghân sehat, Ka'. Mon sehat manossa nèka, hadirin, makè ta' andi' dhunnya samporna. Mangkana Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, "Dhunnya nèka rezeki sè palèng mabâ, al-malu adna darajatir rizqi, wal afiyatu a'la darajatir rizqi." Dhunnya nèka rezeki sè palèng mabâ, sehat nèka rezeki sè palèng attas. Ma' ngattasan sehat. Sehat nèka ta' parlo ka dhunnya, kèng dhunnya parlo ka sehat. Sehat ta' parlo ka dhunnya, Ka'. Kor sehat makè mèskèn, nyaman. Kor sehat ko' gherrâng, nyaman. Makè soghi empèyan, bisa mellè ko' sapè. Makè ko' sapè sè èdhâ'âr mon orèngnga sakè', ko' sapè paè' rassana, Ka'. Bhender? Ko' gherrâng sè èdhâ'âr, kèng mon sehat, nyaman. Sehat nèka lo' parlo ka dhunnya. Kèng orèng sè andi' dhunnya parlo ka sehat. Makè soghi mon ta' sehat, ta' torassa ka dhunnyana, Ka'. Pas soghi empèyan, mellè Alphard. Alphard nèka sa M 800, Ka'. Sa M 800 nèka mon atosan èbu kabbhi èbâdhi kardus, du kardus. Mon panjhennengngan ngala' derrep saarè ollè 100.000, pas terro mellè Alphard, nangghing ngala' derrep sampè' ka lagghu'na kèyamat. Makè sè laèn matè, bhâghun jhâ' ambu bâru bisa mellè Alphard. Nyaman Alphard nèka jhâ' sa M 800, hadirin. Lembu', nyaman, mewah, ghântheng. Kèng makè arghâna sa M 800, mon sè nompa' bi' panyakèt, ta' kèra nyaman nompa' Alphard. Dinah jhâ' jâ-rajâ panyakètta, ta' osa tumor, kanker, usus buntu, gagal ginjal, ta' osa jâ-rajâ panyakètta. Dun-budun duwâ'. Sèttongnga bâ' è bengkong kanan, sèttongnga bâ' è bengkong kacèr, dun-budunna tompa' Alphardda jiyâ. Kalowar ka dâjâ kanto, dâpa' kembong rosak, kan aghunjeng. Adhu, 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 ko ta' adâ' iyâ. Alphard sè ètompa' kèng mon tompa'na dun-budun aserro. Dinah ta' osa nompa' Alphard, nompa' kol pickup, Ka', dheng-kodheng, ro, sè adâ' ata'na, ro, sè adâ' katoju'na, ro. Empèyan embuk-embuk sè rombongan kaolemman, ro. Kalantar, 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 kèng makè la sè ètompa' dheng-kodheng toju' ka bessè. Makè tadâ' ata'na nas-panas, makè ta' lembu', kèng mon bâdânna sehat, abu aghellâ'ân. Kak, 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 kak. Ma' senneng, orèngnga sehat. Dhâddhi, sehat nèka rezeki sè palèng tèngghi. Mangkana ghulâ bân ajunan, bânnè ghân dhunnya kèng mon sèttong kadhâng, sehat ampon sampè' èkorbhânnaghi untuk nyarè dhunnya. Tabhâlik. Mangkana cè' mon kaka' ghulâ, ghulâ andi' kaka' è Jakarta, nyamana Ka' Oma. Kaka' ka sakèng laèn eppa'. Kaka' ghulâ adhâbu sanèka, "Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah." Cihuy. Ngalè, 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 ngalè tenggheng. Ngalè, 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 ngalè tenggheng. Tenggheng èkalè, èkalè tenggheng, èkakan bân gherreng. Sè dâ' iyâ, ro? Kan bâdâ laguna ghi. Kèla ongghu mè' kèlo tao lèkas marè, Ka'. Dhâddhi, kor sehat. Mangkana ajunan nèka termasuk orèng sè palèng samporna mangkèn. Apa-napa èparèngè sehat. Soghi mon bi' panyakèt, dhâ'ârân adâ' maso', Ka'. Bâdâ ebbos è Jakarta, boneka. Soghi orèng. Kèng dhâ'ârân adâ' maso'. Ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, bi' tel-ghâtel. Kacang, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Teh pucuk, kencing paka'. Aèng potè sè èdhâ'âr bân sè potè. Bân sè jhâghung. Ta' ollè pa-apa kèya. Sementara ghulâ bân sampèyan orèng ghumor, rè. Enjâ' ta' andi' pèssè. Kèng alhamdulillah ghulâ bân sampèyan. Adâ' karèna pa-apa. Bhender. Ko' sapè tel-potel, ko' ajâm èwel-suwel, kacang karè kolè'èng. Èberri' teh pucuk pas ta' èènom, bânnè kencing manis, kènè' nga' ka kompoy sè è roma sè kènè' ro. Sapa nè binè' aghellâ' kak-kak-kak? Artèna samporna ghulâ bân ajunan. Torè èpasèhat, dâ. Torè sehat nèka. Ghibâ ayap-sèyap untuk matè karna ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' adâ' polè kecuali. Dhâddhi acara mangkèn nèka, mon sè sèdhâ salamet, sè odi' pas aromasa, matè, ya Allah, abâ' matèya, abâ' matèya. Berarti acara mangkèn nèka sukses. Mandhâr sukses acara nèka. Amin. Tuan rumah sè abâdhâ'aghi biaya bânnya' nèka. Mandhâr èghântè'ana sè langkong samporna. Ajunan sè hadir adhânte' molaè ghellâ' ghi' lagghu, sampè' mangkèn pagghun ta' aghuliyân. Mala ghulâ maghi apidato sampè' kolthung, sampèyan ta' kèra palèman. Bhender? Ta' kèra molè, kan todus sè nèntènga berkat bi' dhibi'ân. Pas pidato sampè' kol 2, sampèyan pagghun dâ' iyâ, Bâbâ. Kèng dâpa' ka romana ghulâ pas èpèsowè, colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa tè? Billahi tengnga potong sadhânte', Cong. Dhâddhi ètèmbhâng èpèsowè compo', iyâ saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Bân ta' langkong dân ghulâ sadhiyâ sepèda bâdâ ghi. Ghulâ ma'lè, nabâng lekkas polana bâdâ dhuhur bâk semmo jhâu, ma'lè padâ tekka hajhât. Mangkana mobil bâ' è lowar dhi' ghulâ. Karna mon maso' ka kanto mobil nèka tako' ta' notodi, Ka'. Manabi bhender, asli fadl dâri Allah, manabi sala, mornè karna ghulâ budhu, ghulâ ènthèng, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.